Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Елена Захарова 17 ҫулта пулнӑ. Сӑр хӗррине окоп чавма илсе кайнине ӗнерхи пекех астӑвать. Мана Нӳркас ялӗнче окоп алтнӑ ҫӗре эпир алтма-ха. Ҫӳҫесем касаҫ те ӑна эпир тултаппӑр та ҫунтараппӑр. Ҫунтармалла пирӗн. А ватӑраххисем вӗсем кӑкӑсене кӑклаҫ. Ҫав ҫул шартлама сивӗ пулни те асрах. 42 градус пулсан янтӑхне. Халь ура ӑшӑтса лараппӑр та ҫӑва тайӑнса кайнӑ ман. Ҫӑва тайӑнса кайнӑ та тӑтӑмӑр та каннӑ хыҫҫӑн кантри анчах. Кайран ҫав Нижгассине ҫити хӑр тӑлӑпа ҫитнӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Елена Васильевнӑпа шӑпах ҫав ҫулсене аса илчӗҫ. Ҫитес ҫул Чӑваш Енре Хусанпа Сӑр хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ҫулталӑкӗ пулӗ. Ҫакӑн пирки Олег Алексеевич Ҫӗнтерӳ кунӗнче хушу кӑларчӗ. Ку ахальтен мар. 2021-мӗш ҫулта ҫак хӳтӗлев чиккисене тунӑранпа 80 ҫул ҫитет. Вӑрҫӑ пуҫланнӑ ҫул юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче пуҫласа 1942-мӗш ҫулти кӑрлачӑн 21-мӗшӗччен тыл ӗҫченӗсем 380 ҫухрӑм окоп чавса хӳтӗлев чикки тунӑ. Унта 200 пин ҫын таран ӗҫленӗ. Республика ертӳҫи Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тунине манмалла маррине, аваллӑха упрамаллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев.